Anodd ydy meddwl am olygfa mwy godidog na mynyddoedd y preseli a'r brynhawn braf, ac mae moel cwm Cerwyn efo'r mwyaf dramatig. Mi gafodd Cerwyn yn amlwg ei enwi ar ôl y mynydd yma, sy'n sefyll bron i 2,000 o droedfeddi uwch lefel y môr. Wel, chi siŵr o fod yn gartrefol iawn fan hyn, Cerwyn, oherwydd dyna fynydd moel cwm Cerwyn y tu nôl i ni. Yeah. Mae'r ardal yma yn amlwg yn agos iawn at eich calon chi. Wel, odi, dwi dyn yn Filltir Sgwâr, dwi ddim wedi bod o'n Filltir Sgwâr eriod, a fel mae digwydd bod, dwi wedi cael un enwi ar ôl moel cwm Cerwyn. A hwn, wrth gwrs, ydy'r mynydd ucha yn yr ardal. Ie, hwn yw mynydd y copa yn Sir Bymro. Ond rhyw lwmpyn bach ydy o mewn gwirionedd, ynddi? Gogleddwyr wastad yn gweud, mae rhyw fryniau fach sydd â ni yn y rhan orllewinol o'r de, ond i ni, mae asgwrn cefn sy'n dala Sir Bymro o'i gilydd. Wel, falle nad ydy'r ardal yma ddim yn uchel iawn mewn gwirionedd, ond ar ôl deud hynny, wrth gwrs, da chi'n gweld ymhell iawn. Odyn, ni'n gallu gweld draw i Fro Gwyr i un cyfeiriad, a os troiau i'r dde fan hyn o ben copa moel cwm Cerwyn, gallwch chi weld mas i fynyddoedd Wicklow yn yr Iwerddon ar ddiwrnod clir. Felly, pa fath o gymdogaeth ydy hon? Pa fath o bobl sy'n byw yn yr ardal yma? Bobl digon cyffredin, ond bobl fydd yn meddwl o'r byd o'i cymdogaeth a bobl fydd yn helpu gilydd mewn angen. A dyna'r fath o gymdogaeth i ni wedi cael ein dwy'n lan yn di. Ydy'r ffaith bod chi'n gweithio mewn ardal lle mae yna olygfeydd mor brydferth, di hynny'n cael effaith a dylanwad ar y ffordd ych chi yn ffarmio? Mae bown o fod yn yr is yn wybod achos pan bod ni wrth ein gwaith pob dydd, mae ni'n dueddol anghofio pethau. Ond pan bod ni'n dod fan hyn yn achlysyrol ac yn dymorol i glasgu'r defed o'r copawon, mae byd yn edrych yn hollol wahanol ac yn sicr mae'n helpu ni edrych ar perspektif arall ar fywyd. Bal Merenaid falle? O'n sicr ddigon, Bal Merenaid. Chi wedi cael eich enwi ar ôl y mynydd, mae fel ni'n sôn, ond ydy'r enw Cerwyn wedi achosi trafferth i chi? Na, dwi'n hapus iawn ar enw achos os ydyn nhw'n cael trafferth, dwi'n gweithio nhw edrychwch ar y map, mae ar y map moel cwm Cerwyn a dwi'n dilyn hynny. A chi wedi brynu'n y mynydd, ie? Na, wel, wedai ddim hynny, dwi'n rhan o'r tirogaeth, wedai fel la.